So hey guys, ngo Tani Mopi YouTube channel sopé ngo appíng Mising réngam kumríksudung. Odokké guys, ngoluk Mising réngam ara sé enekua ngolukké gyani né tani ektang ko lendu né jot bí grammar ém ngom aipé kindak, odokké bí tani ém aipé lukaidak. Émpigela, aire sarthopor. Émpigela bí ammém lukaidak je, odokké ammém ludak je bí je ammém okkom dak né sarthopor. Odokké guys, nolu émpé kinda rupé ngolukké jitu, ngoluk Mising réngam ara sé Sodiya tokké Borili bopé. Éddíko ngolukké roaster dunga je, édé roaster kídí do ngolukké aum ko ngolu mébom siya lungai, édé roaster aum dé séko séko émpé molo DK Roaster, Jonai Roaster, odokké Kampon ko A to Z. So buluk aum dok, jitu nolu émpé kinuyépé buluk aum dokké kiba eta problem ko ki buluk aum dokké controversy solila dung émna. Édé controversy solinam dunam ara do, édé agom dém bari modung ngolukké édé tani dé. Odokké tani séko émpé molo, ngo supak lubi pomang, nolu émpé video sém skip mapé kapé kabegí, odokké séko séko ngok channel so annoji so subscribe tebo. Odokké ngok jodi video sém like mara molo so like tebo, ekam nolu kanggela tukpageku. Odokké guys, sida video so ngo sékom si ngo personally émpé attack mang, odokké ngo roaster sin mang, ngo matro jitu ngoluk Mising réngam ara sokké, ngoluk réngamé, jitu ngolukké ainam agom dém síkdang né, so jitu ainam agom édémpé ngo luyé, sida video so ngo sékom sin ngo édémpé okkai lumang. Émpigela kintu, mane baidhotat ngo sida video sém bonai parung, jot ngolu YouTuber okkoné, ngolu YouTuber ainé tani, aimané tani dém aimé kuné. So, émpila ngo sida video sém bonai dung. Odokké édé tani lupénam dém tu ngo kintu ekdom aiyopé ludanyé, karon bí ekdom mane audé sarthopor, émpila bí ammém sarthopor émdak. So, video sém arombo lapé kai. Odokké guys, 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 guys. Édé ngolukké jitu ngoluk Mising réngam ara sok jitu gyani né tani dé bí ngolukké pagolang kabo. Pagolang kabo mane ngolukké ikiyador ko bulu ukum do ral lunga payam. So, édém bí amo dok rané iki dém bí ukum talé dok magola dung. So, kapé magola duji, édém pagola né pé headphone ko gadan gela, tere naam. So, odok émpé idan gela bí iki dém kapé magola duji, kapoto. So guys, nolu kato pé ngoluk édé iki dé kapé rala, mane sorry, sorry, iki dé mane bím mane iki émna ngolu pal dubo, mane iki dém kapé manna dungai. So, édém guys, aru kapai nolu video kato. To kedin sé kala kala dung je Brahma, Bishnu aru Maheshwar. Bulu tinjon dé pamun sudung, pamun sudung, pamun sudung. Pamun sula, pamun sula, pamun sul pemala. Nang kerudam sin supak odeng lang alek dung. Thik nai, ki hobo? Ji nohok ei. Guys, nolu tatku tak galang je Jonai Roaster ké, DK Roaster ké, Kampon ko A to Z ké, bulu je Brahma, Bishnu, Maheshwar, mane émsunam dém. Tatku manga pura, ngolu sin tatku manga dé Deboranjan bí okolo gai patoson. Deboranjan bí upang bí amin dém mindak dé ngo ogiri dak kinal. Thu, émna takir ko sukkal dak. Kapila je bulu bí au sarthopor, mane bí okkom sin kinma mane. Mane bí YouTube sok garu jetia longko, kone akolok sinam lok jodi mane kone ako mane longko sikang mala, okolo ya, oko émnam dé ya. So, édé video dok ki bí viral gela tali dé bí upak mane luma baru. Odokké guys, bí je luto je, DK Roaster, mane roaster aum dok jitu majot do, nangkuri ram sin mane personal attack kamun suka. So, édém je bí je lute ngane bíkké lute pana okko dorkar ka bí roaster é. Ha? Bí roaster é. Ngo tu roaster ma, ngo tu blogger é, émdak ko poristiti, mane baidhotat, mane ngo sé baidhotat porila ngo sé bonai paru. Odokké sémpé mang je ngo bulum support ta, ngo bulum support mang émpila ngo bulum nirum surum na. Édé kintu agom kamang dé. Odokké kintu ngo réngamé jitu tolík dang né, édé agom démpé ngo ludung. Odokké guys, tatpoto, upak bí nangkuri ram luto mana, mane roaster aum dok nangkuri personal bulu attack kam sudu mala. So, édé upé, mane bík nérem gom, Deboranjan Mili ké nérem gom kapila majot do late to man. Kapila majot do late ngela bím famous poto man, so, édé man sabdon bulu. Aidak, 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 ngo lasa, mane, Deboranjan Mili, ngo langalík dung nok nérem. Dé, mane nok nérem si langalík tem na ngoluk roaster aum dém no phone langka aiyopé, call langka. So, odokké nokkolo offer letter aiku, so, odo bulu nok nérem si mane soalík yépé aiyél. Ortho kamana ko lugol luyo mupé. Thu, no takirém ba sukkat da. Mupé malo kono famous gela no gai gai na ongkure ragol lu je sarthopor sala. Mupé agom gosi lukin ma. Odokké guys, édém agom dém kapé lukin do mane pé ledu video kabe nolu jodi sé video sém skip mapé kapé mulo. Aipé pamun sudung bulu édém lusudak je Brahma, Bishnu, Maheshwar. Aipé aina kom runa puna gaminé kadak aidak. Émpigel Édé bulu aro Brahma Bishnu Maheshwar dé mampé. Édé bulu koli sok Brahma Bishnu Maheshwar. Jihetu ami yamné kaboné, ami yamné méboné, yamné dungkíla sin kamang émné. 14 bosor do yamné lané. Édémpin Brahma Bishnu Maheshwar tintang ko dungé. निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल। O, kapin Brahma Bishnu Maheshwar, kapin, kapin. Ai, public toma ayo luteng kutukuka. O, mane, 14 bosor do yamné lané Brahma Bishnu Maheshwar, odokké, mane, Koli jug so édémpin mane Brahma Bishnu Maheshwar lenset dungku émnai. Okkané dé akoi. Yamné kagela ko mane, yamné kamang émsuné. Tatto, tatto, no okkom si kinma, ngo lubidu man no. Are no controversy araso, mumpo no gangop lagi mano famous nam legang. Karon no agde agom na agde lukelep suta. Sarthopor sala, no, thu, nok aminé minbom dak ngo takiré maipé suklu dak. Mane, takir sé mane no maipé nepor dak. Te, odokké mane, nokké sampana, de. Nopak agde lulen sudung je, nopak supak ké Koli jug sok Brahma Bishnu Maheshwar dé. Mane, nang dunggela gom, nang kamang émsuné, odokké, 18 bosor manapé, mane, 14 bosor boyokot mane, no yamné lané. Kapom yémulo, DK Roaster bí ngolukké, supak, jodi lupé médan pémulo ngolukké 20 years, mane, okka 20 bosor par kabopé. Odokké, kampon ko A to Z gom méloko no yamnam latak. So bí gom, édé boyok dé par kabo, 20 bosor boyok dé par kabo. Odokké Jonai Roaster bí tu yamnam lamangai, bí are sil ye, bí appíngé mé ye, nokkéram luto pana oko dorkar ka. Ha? Édém luto, mane, édém luto nopak. Asol sarthopor, asol jitu, supak Koli jug Brahma Bishnu Maheshwar no lukampé, nopak yamné kagela gom, yamné kamang émna, 14 bosor manapé, no, 14 bosor boyok manapé, yamné lané. Sala. Lo, bulum sékai lukainak lagi takai pa silok airso. Je Mising YouTuber, jihetu Mising YouTuber, ba bulu ngoluk régam sé mopuné. Aida, aida, no upak kangom na ayo lugabla lutak je, ngolu Mising YouTuber kídídé je, sampin na je, jot ngoluk aiman tani kídídé, aimakunna. Édém baru nom ngo support korisu, émpigela, nowe jodi aimang, nowe jodi édémpé idak. Émpigela no ammém kapila lukai dung, no YouTube channel ém kapil khulitane mulo. He? No lukai pom na khulitang ne nai, no borbad mo pom na khulitang ne. Édém no comment box po, comment gel jonai bilangku. No comment dém ngo pin na lebe, kintu ba? Jodi bari ma dém lupang nokké subscriber bari molu lang. Tanié édílosin ohongkar pé lagima. Kato ohongkaror poton ghote émnam dé aro agom. Wah, wah, brilliant, brilliant, excellent. Ngo tu ngokkolokké nom 100% ko nom ngo bitakbo. Upakké agom jitu, upakké agom nom ngo lugaptak je. Ohongkaror poton ghote. So, aipé aina gom. Émpigela, asol jitu ohongkari tanidé nopak, ohongkari tanidé no. Ngoluk Mising régam arasok, asol jitu ohongkari, dusto chokro, édé hol nopak. Karon amik majot do controversy solila mane duna mara do. No kapila mumpo kuma ate mumpo porika. No tu blogger no tu roaster mang, bulu controversy ara do ate pé. So nopak, asol ohongkari dé hol nopak. Agom accho kosi nopak, lusaran jono. Tukta to sakil kopak thum na tuk suk, sakil kopak thum na tuk suk. Guys, nolu bík jitu agom lunam kinto bon. Mane tatto bon émdung na. Ka uchcharon ola agom lulagi anto bon. Kapin bí grammar ém use gela agom lulang kinto bon. He burbok. Ngolukké, ngoluk Mising régam araso jitu gomlap dé. Ngolukké sakir émnam ngolukké hobdo apir kosing kamara. Mane sakir émnam. Ngolu édém takir pam no, takir. Nompak upak ngoluk, éddíko ngolukké Sodiya tokké boili bo, éddí ngolukké Mising régam duji, édé appuré nompak supak. No lukampé sakir ko, ngo lukampé takir ko, tupta dok, thu émna, sukka lukpé nam. Karon, no Mising régam, mane no, ngoluk Mising ao gela gom, no Mising agom lukin man upak. Mane hupa lopa. Émpila nom, takir ko, nok tupta do nompak, suluk panam. Oke guys, silok video, silong abo, orko se kosin sidé video sém. Mane maniyoka, ngom maniyoka, sidé matro entertainor karone, odok, aidak, hai, appíngé lukam sudung aidak, émpigela Deboranjan Mili nok jitu agom lunam dé, ajok mane, aiga mangai so émpila ngo sidé agom sém luka, orokké séko sim maniyoka, orokké supak lopé nolu ngok channel sém subscribe mare mulo please subscribe tebo, orokké rui dok duna bell icon namsin dobai lik tebo. So thanks for watching, bye bye, aru luksang pé lekon video do Mising réngam roi.